me llamo Terry Brewster. He estado viniendo a la Trinity desde que era un bebé. Crecí en la iglesia. Mientras crecía, mis padres me llevaban a la iglesia todos los domingos. Siempre me etiqueté como cristiana. Conoció a Dios, pero nunca tuve una relación con Él. No fue hasta la escuela secundaria que todo cambió. Vivía en el mundo mientras mantenía el Señor a un lado. Pasé un tiempo en el que dejé de asistir a mis clases de los domingos y solo iba al servicio con mis padres. Asistir a la iglesia se sentía más como una tarea que como una elección. Empecé a distanciarme de la iglesia y de la gente en general. Durante el segundo año pasé por una época oscura en la que me sentía sola, sin esperanza y me odiaba a mí misma. Comencé la terapia a finales de mi segundo año. Poco sabía que Dios estaba trabajando a través de ella. Mi terapeuta me animó a unirme a una comunidad. Escuché sobre las noches de los martes en la iglesia para los estudiantes de secundaria el domingo siguiente y decidí que lo intentaría. Me encantó. Empecé a venir todos los martes. Lo esperaba con ansias cada semana. Un martes, el pastor Jared vino y habló. Habló de que tenemos que ser dueños de nuestra fe y que no debemos jugar al juego cristiano. Ese mensaje me impactó tanto que lloré donde los alabanzas. Me di cuenta que estaba viviendo la fe de mis padres, no la mía. Cuando terminó la noche, salí y pasé un rato con el Señor. Quería conocerlo más y empezar una relación con Él. Esa noche lo acepté en mi corazón y lo declaré mi Salvador. Desde entonces continué asistiendo los martes por la noche. Incluso empecé a participar en otro estudio bíblico que los estudiantes hacían los viernes. También me uní al club cristiano en mi escuela. Con Dios puedo pasar mi temporada oscura. Salmos 73:26 dice, podrán desfallecer mi cuerpo y mi espíritu, pero Dios fortalece mi corazón. Él es mi herencia eterna. No tengo que volver a sentirme sola porque Él está conmigo. Puedo luchar contra mis pensamientos desesperados porque Él me da fuerzas y aprendido a amarme como Él me ama.